«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Опухоль. Яман шеш. Опухоль мозга. Мейеләге яман шеш. Опухоль мозга. Мейеләге яман шеш. У бывшего полицейского, обвиняемого в изнасиловании коллеги, обнаружена опухоль мозга. Коллегаһын көсләүҙә ғәйепләнгән һәм эшенән сығарылған полиция хеҙмәткәренең мейеһендә яман шеш табылған. У бывшего полицейского, обвиняемого в изнасиловании коллеги, обнаружена опухоль мозга. Коллегаһын көсләүҙә ғәйепләнгән һәм эшенән сығарылған полиция хеҙмәткәренең мейеһендә яман шеш табылған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».